Ya nkhani yomwe notu yatipeza sonde kuti chapompano mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika ndi zotitu watera mu dziko muno kuchokatu kutheba amwene kudzangotulukira pa mpanje pamene paja opanda kulengeza china chilichonse basitu nkhani kumangopheduka mkuluja atafika kale mwinanso atafika ku deni kwake kuja ku State House. Anyways, bwanji tifotokoze motere kunena kuti ndi zoonadi madzulo anotu kwatuluka malipoti onena kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wabweratu kuchoka ku South Africa kuja kufika mu dziko muno kuchokatu ku ulendo uja umene pokamba adafotokoza kuti udali ulendo wa private amakapanga zinthu zake monga ngati munthu wina aliyense amatokhala ndi zake za private zimene amene akupanga ndi mmenesotu amapangira ndithu mtsogoleri ameneyo ku South Africa kukapangako zinthu zake. Iwe galu iwe ukunama anapitatu kumeneko kukalandiratu mankhwala ku chipatalatu kumenekoko nde ife mufuna tidziti ncha mese tunena kuti zinthuzo za private ndi zake bwanji mufuna tikhale ngati anthu oyaluka kapena osavuka basi kumalondoloza zinthu zonse za private za private kaya kuda kuchipatala kaya nchani za private. Anyways, tipitirize motero kunena kuti tsopanotu iyeyu walandiridwa pa Kamuzu International Airport kumene kuti ku Lilongwe walandidwa ndi aja a Chief Secretary mlembi wamkulu mu ofesi yake ndithu ya President komanso ya nduna ameneyo dzina lake ndi Justin Ada K Saidi komanso ndi kuti anthu ena ndena amene anapita kuti mwina mwake ukamulandira sakhala ngati kuti mwina mwake ungolandira munthu wina wake kuti basi ndi woyimba wina wake wochoka kunja iyayi uyu ndi mtsogoleri wa dziko akuyenera ndithu mwina mwake amulandirebe ndi kaulemu kena kake. Anyways, pano tikunena pano zachidziwikire ndi zonotu wafika ku nyumba kwake monga amene tafotokozera koma tikakhala ndikuwerengetsa masiku amene wakhala ali kunja ndi zotitu akukwana 11 chifukwa paja ananyamuka ndithu paja pa 1 March 2026 mwezi omwe uno ndikuti wabweranotu leroli tikawerengetsa tiona kuti masiku akumakwana ndithu 11 atapita kunja kuja kukapanga zinthu zake ndipo wabwerako. Well done and welcome munthu wamkulu ino ndi zonena kuti takulandirani after all dziko ndi lanu palibe amenenso angakhale kuti akuopsezani kapena zani kuno ndi kwanu inuyo nde big money wapamudzi pano. Of course ndi zinthu za mtengo wapatali kuona kuti mwabwerako fuati nanena mmene munkanyamula kuti big money inuyo pitani kumenekoko mukapange zonse zimene mufuna kukapanga kumeneko ndipo tikufunani zabwino zonse kuti zimenezozo zikatheke and mwakamaliza zimenezozo mubwere mu dziko munomu mudzatipeze mubwere safe and sound tisamve zonena kuti nijeni ndege yanu yakhotera kapena mwina make kaya ndikuti yagwera mu Indian Ocean kapena mwina yatsakamira mu chikangawa tisamve zimenezozo tikufuna zonena kuti muzafika kunoko muli bwinobwino ndithu ndi thanzi kuti mupitirizebe kubweretsa kusintha kumene kwayamba kuoneka kale. Yeah, of course dziko likusintha tizikamba zinthu moona mtima zinthu zikusintha akamberembere inde alipo sangalephere ngati nkhani ya pension fund ija amene amakugulira Malis Hotel inde komabe dziko zikusinthabe pang'ono ndi pang'ono kumaoneka zoti iyayi anthutu kachimwemwe kakubwerera pa tsaya pawo tsiku lina lililonse. Ya kodi tingayembekezereno zotani apa poti mtsogoleri wafika chomwe tidziyembekezera iferu ndi chonena kuti I think akhala kuthamangitsabe mafailo monga mmene wakhala akuchitira nthawi zonse and panopa ife tikuyembekezerabe kuona kuti mwina mwake ngati mtsogoleri angalondolozeko kutithandizira kuti mwina mwake nkhani iyi yakamberembere amene amafuna kuononga ndalama za pension za anthu amene amagwira ntchito m'bomazi kuti basi akazapumula asazapeze ndalama ati kutenga ndalama kuti akagulire Malis Hotel tiona ngati mwina president atate mwinanso asuzumireko kumeneko kapena mwina angatithandizireko kukankha bwinobwino kuti mpaka akamberembere amenewo apezedwe ndipo ma-action ena akachitike. Anyways, tingoyembekezera kuti zambiribe zikhala zikuchitika pamene mtsogoleri wa dziko wafika padzati iyeyo tunde amagwirira ntchito yake always mu office si zoti iyeyo ndi uja anadya mataku agalu kuti azingoyendayenda azidziwa kuti watengano ndege kumapita kaya kuti ayi ndithu uyu amakhala ali mu office all the time samakonda zoyenda sa adventure ameneyo ndeti zingoyembekezerabe ma effect kuchoka mu office yake kuti apanga zotani zimene zingathandize dziko linoli. Welcome kachikena welcome.
Of course tikamanena chonse musaone ngati kuna kuti ndi onse ameneno amamufunira zabwino mkulu amene. Pali fazi ina yakebe yakhale kufunitsitsa itamuona mkulu yatagwa. Unfortunately ndi zonena kuti iye anakamba kale kuti ndi mkulu kuta moyo. Poyamba kuti tinkati mkulu kuta moyo kodi amatanthauza chani? Kuti kapena ndi munthu wosunga moyo. Koma ayi ndithu tinadzamva kuchoka pakamwa pake yemweyo ndithu Peter Mutharika kuona kuti mkulu kuta moyo amatanthauza kuna kuti munthu wokhalitsa kwambiri pa dziko. Moyo ndi amakhala kukulukuta osati masawa. Mauti moyo mkulukuta iyeyo kumangokulukuta basi. Khala moyo ndithu wautali kusiyana ndi kuti ndi wina aliyense mu family yake. Nde iyayi ngakhale ena ake amakhala kumfunira zoyipa mkulu ameneyi palipo ena akero. Kama ndeti amakhala ndi kuti ayika kale nkhata ndithu basi pa mtumbira. Eti kumata kupanga kuita kumata kuyika mtumbira mpakana. Amuyikira kale nkhata pamenepopo kuti iyayi nkhata yoyamba adzadzale ndakuti ndipo nthawi yake imene adzikadzala nkhata idzakhala ana ena anamugwirira kale koma unfortunately mulungutu amakhala ndi kuti ali ndi zinsinsi zake zisomo zake ndipo ndi amene amasunga moyo ayi zilipo pamene papa zili nyatwa of course magayi ndi kwa ameneno inuyo mwakhala mukumadana naye mkulu amene inuyo ndi zoti tikufuna zoti mtima wanuwo uzoti ukule kwambiri mpaka na uphulike zetu kufuna ndi zimenezonso chifukwa zonena kuti munthu amene akuchita zabwino sizofunikira zonena kuti tizikhala pansi ndi kumamufunira zoyipa. Kungokhala ndi kamoyo kawo nthakati basi. Ayi ndi zoti big money afika uthengatu ndi umenewo tiyembekezerebe zabwino zimene zingakhale zikuchitika. Tingokambaponso zonena kuti makamaka mkulu amene atangosuntha naona kuti mafans naye kuwongelesi anatasa kwambiri monga ngati Moses Kunkuyu anabwera kumazani nano basi pa podium basi ene paja pa nsonkhano ayi amene iyu ndoti imagine miyezi ndekuti itatu wapanga kale basi matripi kaya ngati kaya ndawiri kaya ndipene tidzikafikira ndekuti miyeziyo jeni kuchaka chonse cha mtunthu tikhala ndekuti wapanga matripi ochuluka kwambiri amene iyo amatifotera chakuti kaya amati angati kaya matripi angati ndemukuti tikwanitsa ma private trip nthawi ina iliyonse basi ndekuti tizikhala ndekuti basi azigwisa ntchito misonkho ya Malawi izizi zithandiza dziko. Wayiwala zonena kuti ndikape yemweyo amene iyo anali busy ndikumapanga defend Chakwera kunena kuti yayi azipita basi akapange zimene akayende basi Chakwera akuyenda basi umakapalasa njinga ku Germany uko pakati pa Peter Mutharika ndi Chakwera amene amayenda kwambiri nda maso Peter Mutharika ndizoti mukunena miyezi itatu wapanga matrip awiri Chakwera atakhala Chakwera anakapanga matrip angati sibiziti ukamba zone kuti matrip 40 pa miyezi itatu munthu wokonda kuyendayenda ngati amene ujayi anali ndekuti niyo omuteteza kukhala ndekukubwera nopanopa muzoonekano abwino nonso pano ayi amene ayakuononga misonkho ya Malawi and mind you magayi Peter Mutharika anapitatu ku trip iyi ngati yomweyinso private trip mukakumbukira bwinobwino anazapita ndekuti tisanafike nthawi yachisankho ija nthawi imene chifazi nkanena kuti apa ndi wadwalika chanchani fazi koma amugemula chani mukumbukira nthawi imene jet anapitanso kunja anapitira misonkho ya Malawi kodi muona ngati munthu amene ndi wokanda amene amaonekera ndizoti even iyeyu atakhala zonena kuti ifeyo tichonse kuti iye kuti sitikufuna zoti ugwiritse ntchito ndalama zathu upite kumene ukapange zinthu zako za private musone ngati kuti iye angalephere kupitako akhoze kupita ndikhulupirira zoti akamakhala pasibe faye samakonda kugwiritsa ntchito ndalama za Malawi zimamusangalatsa amene amapangira zinthu zake amafuna ndithu amagwiritsa ntchito zinthu zochoka mthumba mwake ndithu kuti misonkho ya Malawi izigwira ntchito zake zoyenerera kuti mumuonesetse ali ngati choncho ndizoti mwinanso simukuziwa matrip amene wawo amaita kukakamizika malinga kuti mwina ndi president basi ijere office ya president imangoyenera kuti basi igwiritse ntchito ndalama za Malawi otherwise ndi magulu ajo onena kuti kwapasa chance kuno kuti asankha kuti agwiritse ntchito ndalama zawo sizoti ndi munthu wokanda tuya nongoyankhula kubwafuka kukamwa basi yoyenga kuti mutamike tamatsutsani za nzeru ngati mene apangira baba malondera osati kumakhala basi ndife otsutsa basi nkhani yake umangopanga take Mutharika tapangana take nkhani zofunikira ngati zimene apanga baba malondera sizo zimene kufuna kuchoka kumbali yatsutsa kuti thandizira moteromo kuti dziko liziyenda bwino. Anyways maganizo anu ngati muli nawo mu comment section inanso munapange subscribe. Anyways timakamba zonena kuti sitimakakamiza pano amene afuna kupanga subscribe apanga subscribe amene sakufuna sapanga pomwe mukapanda kupanga subscribe ndiye kuti ma notification sazikupeza
nde ayizo ndi zanu ndithudi akuti.